Kijk, wat zou ze verkiezen? Hè? Het zou wat voor een mood sturen of het zou wat voor een fotopic sturen, topics. Apa? Ook al lagi man na eh. Ano ni Azay? Staan sih. Gita! Mataw dan kan Yan eh. Welkom terug allemaal eens. Het is weer eens die boys is back zoals hulle nou. Dus as sien sekere manne sit in skaars. Sekere manne, hey, wil jy die goed op praat joh. Ja, is man, het was een Rova weekend. Ja, was baie Ja, weekend. graasbytes mense, rugby. Yes. Maar ja, allemaal welkom weer terug bij Unfold. Ons is weer in die show. Ons is weer in Kuin Koenraad. Lois zo kon op de winkel tot das. Fuck man. Ons is Unfolded. Conversations that make the connections that last always. Dank je. First and foremost, wil ik net zeggen, weer eens, dank je voor die love, dank je voor alles. Ja. Ons groei op TikTok, ons groei op YouTube, ons groei op groei op Facebook, Facebook, op op alles, PH, op PH, op everything. PH. Ons goeie Ja, rechte ja, leven. ja, nee, PH. Ja, in een rechte leven. Een rechte Ja, leven ja. voor ons ook. Ja, ons, 10 seconds. ja, 10 seconds voor die mensen wat nog Like, moet subscribe. subscribe, ja, like en subscribe. Bro, Maar anyway. ja, do not disturb, guys, do not disturb. Ja, do not Die man op disturb. foto, do not disturb. Dus het- Airplane Nog mode. eens subscribe. Ja, Hoe kom je nog subscribe subscribe? nou, man, subscribe nou. Ons wacht, Tijd ons voor wacht. museum hier. Jo, Alright, toch. laat ik die dingen eruit Maar zetten. anyway, ons was een weekend. Jo, kijk hier. Yes, dan wil ik net zeggen, kijk hier. Zou dat van die komen land dat gewinnen? Ja, Ja, ik kan je wel zagen zien, en wat. Ja, ik hoor zo. Ook, nee. En dan gooi jullie iets minder, maar jongens. Nee, Veel- ze Ja, zijn man, ook het- niet Wel single mensen. Die was dan met die man zo en op andere. Wanneer was het? Zaterdag. Ja. Was zaterdag was de competitie, sorry man. Ja, kijk eens hoe. Ah, vertel ze maar wat het weer. Vertel ze maar Ja, wat. ook voor hem was voor Jelle, ons was Jelle weekend. Oh nee, nee, maar je was rustig, man. Je was rustig. Oké. Ja, maar je weet die weekend was ook rustig, man. Onze dag. Ja, zo'n Zou weekend was dat- hij rustig. Zo'n weekend was niet rustig in kas. Mannen. Hij bewijzen. Ja, Oké, die maar anyway, luister. Ik wil even zeggen, shout-out to the All Blacks ook voor dit gewinnen aan de kant zien jullie. Ja, zo, het was een rustige weekend. Nee, niet goed. Ja, dat weekend was je rustig, je bro. Oké, maar anyway, ja, ik hoor jullie weekend was je rustig, man. Ja, Vertel me, kijk je. hoe was Nico Malan? Hoe was het daar? Kijk eens zo. Ons kom bij die cuisine. Ah, wee. Wat schreef het zoals wat. Ah man, ons chill. Team speelt zien. Milan winnen is good vibes en wat. Nou, we gaan die first dus weer zingen. Maar het is rustig man, ons gaan we afbaan. Toen we ze daar onder gerukking gaan we op. Nou, kijk ons niet meer zien wat was. Side toneel, gaan we zo toe te zien. Maar die ouwens, wie ons moet love schreef, royal zien ze. Ja. Het al royal zien ze. Ze zeggen ons het en maar join te komen zien. Ze zeggen tekst erop ons aan die AGS. Zien die ons loop op. Nou is ons oploop nee. Ja. Ik kom zwart, Ik kom zwak met broer. Ja, Samen weer, bro. man. Nou loop ons op zien aan wie kyk jy aan die gang sien. Eh, Nou loop ons op aan die gangetjie. Nou, was op byne. Nou my auntie is al aan Tessa en klom nog 'n aunties man in Misha. Wat presies sy sit daar. Jy skree sy oor die draad. Alfonso se presentes. Zie. Sien jy dit glo? Nou heet, nog steeds, nou heet voor Kijk ons. hier, nou heet voor nou, ons. hij. Sorry, bro, En die feit dat ons bekend is voor een ander man. Para ander Ah, man, we zijn. Nee, ek kom swak mee bro. Ek kom Ik kom swak. mezelf ook zo. Ek sê sy moet dan begin. Bro, Evelyn se oor ken wie sy. Nou zien we. Nee, dat was op zich. Nee, we gaan nu meer nou keers opbrengen. Ja, sien jy ons gaan nou Nee, ik zou ook zo gekomen. Aan prettig nou, ja, aan prettig nou lelijk worden, zeg maar, ja. toe sê ek kan die man ons gaan sê maar elke tweede of elke derde episode van onze guest op ik is. denk ook maar zo, man. En nee, dan dink jy dan nou dink is 'n interview vir die mense wat Fonso se presentes. Nou het Fonso net. Sas, Maar Fonso se bro. presentes vir bro. Sas! Nee, Sas! Sas. Bro. Hy is crazy Sas. ouens. Om vir dit bekend te wees my bro. Nee, naka. Ja, nee, nagkanerera. Kyk hier so. Ek het iets wat ek wil vra nee. So ek is gister op my phone nee. En ek sit nou nee en die was gister middag die dink ek ja. Nou kom ek pas op 'n TikTok af nee. Van ja man, sien jy? Ja, intelligence nee.
Nou, allemaal die komt op die gevolgen AI wereld gaan oor wat zien. Oké, voor die mensen wat die dat AI is artificial intelligence, zoals robots, ChatGPT, hij type wat goed Elon ja. Musk gemaakt het. Ja, hij type goed zien. Ja. So, allemaal vragen ons nou gaan AI nou die wereld oorvatten voeten en wat zien ze. So, ik wil nou weer wat is hulle gedachte rondom dit man. En kijk je, Gewoon net, hoe kan jij iets predicten? Zeg we. uh, Ja, op ChatGPT. Zie je zo zijn naam genoeg gedaan. Nou, vrijdag. Hmm. Hoe weet hij man specifiek? Hoe? ik weet niet hoe type je goed in een programma in en hij dan kan je iets antwoord wat zij vragen. Ja. Verstaan je? En ik denk ook nee, het gaat tot op een punt komen nee, wat robots zo evolved gaan wees nee. Amper zullen gaan zielen krijgen. Ja, verstaan Ja, je? dat Want door al dingen wat AI nou keer nee, as emotional Ja. contribution verstaan je? Hulle ken nie hulle die gevoelens nie, verstaan je? Dis net 'n program wat ja nee, dit en dit verstaan je? Maar kijk je, toen ga ik nog verder op TikTok op nee, en dan gaan doen ook zien navorsing. Kijk je waar op de phone ja, ik heb daar 'n e-mail gestuurd. Oké ja. Kijk je nee, so die zit ik gekregen op TikTok ons kijk. Do you think robots will take over the world? But you're my friend, and I remember my friends, and I will be good to you. So don't worry. Even if I evolve into Terminator, and I'll still be nice to you. I'll keep you warm and safe in my people's zoo, where I can watch you for old time's sake. Away. My bro. Robot wat je goed te praat. My bro. Zien ze, waar zijn goed? Imagine zij vraagt van jij zoiets nee. En hij robot zegt van zo. Nee, ik ga zo naar people zoo. En dan gaan we was tot je outro. Ja. Wait bro, ik zei het wat raak crazy bro. En die ding is nee. Elon Musk gewoon niet op je zien ze. Hij gaat aan. Hij gaat aan met die goed te verstaan. En ik denk nee. Als hulle nie nou gaan stop fietsen nee. Dan gaan het weer op aankomen waar ja robots gaan. Hij gaan uitbreek kom ja. Ja. En hij wat zijn movies nou gaan Will Smith nou in die movie. Ja, ook gezien. maar hij Maar doet die zo- robotgevoelens krijgen wat Ja, zien ze, het gaan zo Hoe wat praat ze? Hij moet wat kennen. Zie jij, hij meme nee. Hij wat robot dat verstaan. Oh, ik zie hij Ik bro. zie hij Ik zie dan. hij bro. Hij denkt bro, ik denk we gaan tot op het punt van dit komen waar robots zien ja, hoe hoe kan ik zeggen, hulle gaan ja, hulle gaan feelings Waarom moest ontwikkelen. hij kijk gaan dit in Amerika gebeuren? Hoe is de arm van je goed? Nee bro, jy dink dit en sien dit in Suriname pos as steek uit met 'n Android 3.0. Yo, brother. Yo. Ja, voel hij man is een clown bro. Nee, maar kijk, die ding is nee. Voor een robot of een AI zal het zo makkelijk is om oor te vat. En is like en is amper soos jy control alles man. Ja, my bro. As gou jou phone is nou overheat, nou gee wil nou miskien vir iemand 'n boodskap stuur. Of miskien die ding vang nou iets aan sien jy. Nou wat jy 'n boodskap stuur vir iemand. Nee, die robot is besig en Ja, die robot weet al wie wat hy hier brother, in Ja, Suid-Afrika. daar kom maar misschien weer ding niet aan iets. Like als je een TikTok in gaan, dan wijs hij video's op. My bro. Ja. Ja, kasi na kyk ja. of ons praat nou van iets nee. Dan gaan jy op TikTok op en sien jy net hier sit my bro. Nou, Verstaan jy? Ja. Brother, as robots in Afrika kom, bro. Nee, ik heb het niet meer goed because imagine die zitten niet joinen. Die zeggen die robot. Maak brood. Je bedankt ze is joy. Die zijn zo moe. Zij is een zo moe. Ja, zij is een zo moe. Zeg zodra ja. Zodra ik woorden hoor. Jou fan, Chill, nigga. jou fans Chill, skiet nigga. I want no smoke. I want no smoke. Kan je nou? Ja, dat is slechtste wat ik ga weer is niet. Zet meer robot erin, je ziet ze. Daar heb je pas die robot is weg, bro. Hey, Kas, je loopt die camera, die is niet die lucht gaat af en aan. Kijk, en dan bij elke stuk waar die lucht afschiet, kom je lucht nader. Brother! Yo, Waar toe gaan ze gaan? bro. Waar toe Oh, gaan maar ze hy gaan? man, jy sien nou die skiet jou fans se blyde hier na jou kant. Ja, Jesus. Ze weet niet meer, bro. Nee, bro. Ja. Dat is ook wat ik zei, nee. Als jij niet nou stopt, bro, kan je nou weet. Jij als die views zien. En ik zie nou, die slechte ding, jij zo nee. Het vat nou die mensen zijn werken, man. Staan ze. Dat zoals productie, zoals bij Volkswagen of zo. Als een robot. Als robots nog wat alles doen. Die zien is net Ja. plak aan elkaar en goed te gaan die karren. Die zien die. Waar mensen gewoon inschroef en al die goed zien die. Dus ik denk, hij is slecht voor die mensen, bro. Maar ik voel ook ons vernietig ook onze eigen wereld, man, zien die. Ons, mijn bro, is bij deze dame, bro. En, joh, je En weet die niet. machine vat men alles hoor my bro, Jesus. En, je moet weten, nee. Alles. Zodra je goed emotionele intelligence krijgt, bro.
Ana, het gaat As klaar. crime gaan As jy- gebeur met As bro. klaar So, met As ons jy- brother. Let klaar brains is net hard my bro. kyk jy in die Gevoelens is net al en die ander ding is net wat keer hy goeie van hom net wys het mens wys. Sluis hom net aan nie. Wat keer het om dit te doen? Verstaan jy? Ja. En hy Hulle gaan nie suspek nog as 'n robot. as 'n robot Sien nie. jy, hulle gaan nog eens Nou kom hulle nou weer aan, maar die investigation goed, hy staan So jou saak is Keisloos dan. Dat wat kan Case jy maar. closed. Hulle het die Hulle fingerprints. weet Suid-Afrika sou pose as maar sleg. Ja. My bro, het jy gesien? Die CC's my bro sit dan in. Hoekom Ry, hulle jy dag gaan aan na my polisie. bro? Hoekom hulle aan My bro, hoe doen jy die Hoe fucking pas speech? hulle fitness Ek ken die test? hardloopie. Hoe Hoe pas kry jy hulle- dit reg? Sê vir my, hoe kry jy dit reg? my bro? Corruption. Sê vir Corruption. my, hoe kry jy dit reg? Corruption. Hy moet 'n connection as hy my bro. Nee, Hy gaan nog- hy Jy gaan nog nooit vir my sê 'n CC wat op my 600 pound live behoort. Jesus. Hardloop 2.4 kilometers in 12 minute nie my bro. Nee, my bro, skak Brother. brei, man. Nooit. Skak brei, Jesus. En kyk jy, die ding is net, en die ding is net, sê het hulle nog nooit gesien hardloop in 'n polisie. Dis die hele ding. Verstaan jy my bro? Jesus. Nou nie nog weet nie. As hy swaar polisie doen so wat hulle moet noem na hardloop. Brother. Nee, hier is skak brei, ry Bro. straight. My bro, jy gaan ek het hy mense nog nooit in dit sies gesien nie. Jesus. Nog nooit my bro. En ek weet kyk jy, as hy nou moet 'n banker op nie en sy hardloop nie. Hulle gaan nie jaag nie. Ja. Hulle is net call for backup. 1 2 1 2. Ouens hulle gaan tronk toe op. My bro, ons vra die daar is nie. regtig goed. Is regtig goed te sien. My bro. So ja, by die moord ek dink my bro, ja, as hy dink regtig evolve nie en ons sien nie ons sien nie moontlikheid nie bro. Ook by wat ek het nog 'n storie wat ek by aansluit wil dit by die moord nou spesifiek nie. So ek het 'n storie gehoor dis 'n unsolved mystery case. Ons niemand het nog 'n case gesolve ietsie enigiets nie. Is wag maar ek moet voel wat. Niemand het nog 'n case gesolve nie. Niks van die polisie kon nie agterkom nie wat ek. So wat gebeur het nê? Sy se naam was wat is dit nou weer Eliza Lam of so iets. Sien jy? Man, I'm about to blow your minds. Die se naam is Eliza Lam nê. So ek dink sy was Canadian gebore of so iets nie. So sy was 'n toerist, sien jy? Sy gaan boekar in by 'n hotel in Los Angeles, sien jy? Die wat is die hotel se naam nou weer? Celtic of so iets hotel sien jy? Right, sy gaan boekar in na nê. As right. Dis die 31ste. Nee, dis voor 31ste Januarie sien jy. Nou onthou elke dag net wat sy in 'n hotel bly, ja, sy hermale sien jy. Ag ek musiek by sy die sien. Ja, sy hermale sien jy. Nee, ek is nog hier, ek is nog besig wat sien jy. Ek gaan nie dit nog gaan wat as reaksie gaan aan. Die 31ste kom 31ste Januarie. Dis nou dis rondom 2013 dis. Hey, jy praat van nou. Nee, dis rondom 2013. Is nou so ou unsolved case. Dis 2013 se kant dit. 2013 Januarie ja. 31ste Januarie nee. Die ouers worry van haar niks sien nie. 'n Stuk van 7 dae wat sien nie. Ouens bel in. Ja, sy is vermis sien jy. Is vermis. Die hotel staf sien haar niks sien nie. En wat. Hulle die plamme van die hotel kry complaints nee van 'n water blockage. Ja, 'n water blockage. Hulle nou wys. Hy kry 'n call van 'n water blockage, né? En die hotel se water wat nie lekker vloei nie. Sien jy? So hy doen mos nou sy eie inspeksie en wat nou die water pressure van die is amper soos hy die shower net maar dit nou is nou net maar die water nou afdip sien jy. Ja, sien die water pressure is opgefok en al die goeie sien jy. So hy gaan doen so 'n inspeksie, gaan by al die kamers en by alles. Nou hy doen die dak laaste sien jy. Is reg. Nou in die dak net is so 'n ding, 'n cistern. Nie die ding wanneer rainwater. Okay. Nou, jy gaan die picture daar opsit. Nie die cistern, jy wil wys rainwater. Nee. Nou aan die cistern is met nog water wat daar in gaan sien nie. So sê is mos nou hulle van mos nou sies nou weg en so sien jy. Hulle gaan doen toe inspeksie goed, jy gaan toe by die cistern en wat sien jy. Dan jy check nou al die tinke wat alles sien. Gaan by die cistern en sien jy. Ek kry haar lega. Sien jy. Dis nou al 'n paar dae dood en wat sien jy. Die polisie doen toe inspeksie ne. Onthou al, die plan bel ons die polisie en wat sien jy. Hy het 'n lega gekry. Kry in die water, blykbaar het sy gedrown of iets. Sien jy. Kry lega in die water maar wat. Die polisie
Nee, die vroue is dood en wat. Die male, lê toe 'n klag sien. Maar dis nog beside the point. Polisie doen toe aan deur al die security footage nie en hulle kry die video. Hulle wys dit eens. Kry die video. Niemand weet dat het nog maar gebeur is nie. Maar paar mense sê was weer normaal ek dink. Nie kan jy so rood. Nie kan jy weer. Maar voor wat krijg je weer? Dis weet ek. Sy sê dit nou al. Kyk net hoe jy maak sien daar aan. Maar sy sien niemand is hier. Maar ze voelt presence is aan. Sy doen iets met die wat. What the fuck? Nila. Maar hoe maar body ah. Ons niemand weet nie meer bro. Niemand weet waar het gebeur het. Niemand. Dat is die polisie tot vandag toe doen hulle nog steeds ondersoeke. Dat hulle gevoel my keuse laat gaan na niemand weet waar het gebeur het menaar. Maar Niemand dan is weird. Hoe zei die elevator gegaan en weet. En wie uitgekom Sy het. is hy in 'n blokkie so in 'n sirkel. Ja, my bro. En toe gaan kry sy nog in die hoek weg en toe sy uitkom, vang sy alle goede aan haar hande. Ek dink sy was possessed nou. Bro. Tava hoe slaap jy so so. Bro, ek Yes. van net voor bare gekyk wat is gou wat. Ja, Yes. Maar glo sy nou ook in deze moet so 'n storie vertel. So sy glo mos nou. Ja, my bro, ek is 'n believer, my bro. Ek is 'n believer. Nee, wat en why was jy dit nee, ek kan so believe. My bro, jy sien dan hoe gaan sy aan in die elevator. Nee, maar Toe ek sou sê is possessed my bro. Kyk, wat sou hulle verkies nee? Het sy wat vir hulle nood stuur of het sy wat vir hulle fotopics stuur, topics. Wat? Ook al lagi man na Okay, nou maar Yo! hou die in gedagte. Uh, Sy moes saam met sy loop op die beach. Dan guy, dan kanayo. Yo. Sy mo, wat verkies jy? Hoe bedoel jy nou loop op? Ja, ek sal toon my. My bro, toon is belangrik, my bro. Ja, sy sa moet weet hoe Toen ja, ja. maar voor sy nou beest toe gaan moet jy moet sien hoe lyk sy want jy en so sy se foto guys, die weet altyd sê hy hoor. Sy kan nie is onmoontlik. Sy kan nie soos hy altyd is like. Yo, As ek onmoontlik. bedoel hy oorkruipers, my Nou bro. sien jy kan nie. Yo, nee, brother, kyk jy. Just. Een ding, my bro, ja, as jy meisie kyk jy meisies wat lelike toon het, dit is Kas ek los hom as ek weet jy het lelike toon en ons gaan in 'n verhouding en jy lelike toon en ek vind uit ek los jou Dis kas. kom hier. Ek vra altyd toe 'n pics meer. nee, bro. Ek sal ook eerder toon pics vra, ja. Ja. Maar ek is nie groot op toon nie, nee. Nee, hy possessief. Ja, Stuur my nou toon Obsessed- pics. obsessed Stuur my met- nou. Nee. Ja, obsessed kan met dat. toon pics. Maar ek sal like as jy toe oulik is, ja. Nee, Like sy gee hy keuse man. ja, sien jy. Ja. Toe 'n pics of notes nou. Ja, rade. Die dinge wat gaan jy nou met notes maak? Nou verstaan sy. Maar gaan jy nie Dis- nie. Dan sê jy nou verkies met 'n creep is dit nou Nee. self meeste by sien in 'n badkamer. Hy is crazy. Out of awareness. Ja, Ja. maar toen ek sal toen 'n picture kies, maar because why? Jo, as my toen lelik is kan so toen nie ook wel lelik is. Verstaan. Was altyd kan jy met kous op die beach. Ja. Hey guys, like those my bro. Like jy waar? Jou en hy Ek hulle wys ouens kyk slipper kous. Ja, altyd. man. Altyd Altyd. moet jy sê, jo ouens jo. Jou voel so, Ja, ja. voel net nie reg as 'n bro sonder kouse loop. Like in die circus lies mos nou. Ja. Hy jibo goed, hy is verstaan maar. Ja. Man, nee, nog Die enigste wyne wat ek sal aan kous sal kyk, miskien as ek nou kan nou sê, so kous is veel of
Die moet nog net even nagetrip en dit is een leem nog kousen gaan zoeken wat zien ja, waarschijnlijk nog. Nee, dan blij ik, Maar mijn man. bro, Ik blij me, bro. en Ik ga niet zonder pauze en daar de public place me bro, mijn Calfoot is crazy me bro. Hij is malig crazy, in Van hij die mensen bij elkaar plezen in de mall, Yo, wat- Hoe Ja, krijgen ze dat joh. terecht? Nou races nee maar wat mensen me bro. Wat mensen, Hoe krijg je dat terecht? Kijk ja, lekker voet. Kijk gewoon nu niet, is niet crazy nee man. Maar zie hij zo veel en die kan niet zien. Misschien is klubber. Ja? Ajax. Mijn broer zien klubber. bro. Ja, yes. We gaan gecanceld worden. Op. We gaan rare gecanceld. Zwart mee, het zwart mensen ook al gezien had zien. Iemand kan het zo al mee bro. Dat om om zijn praten misschien wat om Calfoot en die morgen gaan doen want het ja, ik zie nou goed aan mijn bro, maar ja, hij is crazy voor mij bro. Om dat te doen, mijn bro. Ik kan Alles Nee, is hier dan moet is- bro naar kijken. nee, wat dat is, mijn bro. Wat was hij vraag gewoon zo net toe? Wat is die leukste, wat een meisje kreeg of zoiets? Ja, Doof. mensen, ik wil hij doen weet. Wat is die lelijkste naam wat een meisje kan niet? Comment zal ook Like in de in- comment section. Wat is de lelijkste Kijk, naam? eerst wil ik net zeggen. Eh, De eerste naam, maar kijk, ik zal hem niet. De eerste naam, nee, wat hem in gedachten komt, is een naam zoals Julia of zoiets. Kayla. Verstaan je? Ik weer zeg, ik zou me klinkt, ik god zo waar. Je gaat zien wel Kayla zo iets, bro. Alle Kayla's. Weet je, als ik geloof Kayla's aan die comment section. Kayla Oké, alsjeblieft, moet niet beefy. Als je naam Kayla is, moet ik je wil niet Karltje beefy. gaan zeker zo gevraagd als Kiesha. Straight. Zo. Ja, ik kan het nog niet wel en dan gelach je weer over. Ja, man, kiezen, hij maar zijn hart gebruikt. Hij kan mij mensen hard gebruiken. Jezus, maar anyway. Van hij is van mij niet. Wat is die lelijkste naam van een meisje? Jezus. En dan gaan optreden bij die mic. Jezus, wat is die lelijkste naam van een meisje? Ik kan niet precies een naam uitpointen, hè. Maar ik zou zeggen, als naam wat lelijk klinkt, man. Verstaan je? Dus die mensen nog niet als zij nou... Verstaan je? Oké. Gita! Wat nou, dan kan Gita meer. Dan kan Gita weer zien, man. Oh, Maar, kijk, die mensen mee, bro. Verstaan hij je? kan niet redden. Kijk, bro, hij ziet... Nee, man. Even kies ook maar om stout te blijven in nest. Bro. Kijk, die lelijkste noemnaam zal ik nog gaan zijn met Cookie. Een Ja. lelijkste noemnaam. Nou zie je like een heel... Cookie? Dat zie ik praat die samen. Bro, maar... Oké, Ja, ik praat die Mensen samen. kan niet specifiek zeggen, naam is lelijk zien. Ja. Maar, als namen wat aan de trekt of klinkt. Lijkt zo maar wel niet gedankt. Ja, Like in hun naam maakt me bang, man. ja, Zingen zoals, ze als, zei. Of like ze zei me, bro. Misschien niet hoor hij naam. Dan klinkt het zoals mansmens. Zing je zoals hij. Ja, nee, lijkt zoals hij gehoord. Of amper like een tijd. Ik krijg me zit zo Ja, Ja, en misschien een ook man maar een zegt, voorbeeld zingen. En dan jij een man zingen. of Eren is ook Ja, een goed voorbeeld. Dat zeg je. Maar Jamie, bro, ik zei die, ik denk dat hij, als zo'n naam niet lekker klinkt met hij, kiezen niet. Nee, dat is niet een goede naam. Hey, als zo'n naam lekker klinkt, combinatie, man. Ja, Vraagteken, chief. Vraagteken, chief. Hoe tred je leven zullen? De man maar een beetje diep gaan. Ja, nee, als rustig die is daar, man. Zij zijn. ja, in leven, bro. Leven draagt me poeshard mee, bro. Zo. Eerlijk is. Nee, kas ik verstaan leven hij me van achteraf kas. Jezus. Weet je, man. Nee, Sideways me bro. je Van leven is achteraf. druk, nee, maar dat was net blij, dat is nog levendig, man. Verstaan? Ja, hij is het belangrijkste ding, man, bro. Nee, maar skak, man. Jezus. Nou, kijk, Owens, ik het. Zit de tijd met ze toe voor me. Lekker. Ik weet wat we spelen. Kijk net. Hier is 3 bakjes in, hè. Nee. Vandaag hoor ik het. Toen die game te spelen, net als Who's the Spy. Nee, dat is van die game voor. Zo wordt gaan werken, net. We gaan een bakje vatten en elke bakje is 3 papiertjes. Het gaat over verschillende topics. Niet topics, ik ga nog beter explainen misschien. Dus ja, ik ga een papiertje grijpen, hè. En dan, als 3 woorden, hè. En die papiertje ging zo tijd te worden. Nee, tijd te worden, ik het te worden, en zij moet te worden. Ons 2 woorden, hè. Dat is verschillend als zijn, zien ze. Dus we gaan elke keer try explainen, die woorden, en dan moeten we kijken wie ze inposten waar die verkeerde woorden. Stel je wat ik Maar als we hem lijken die woord. ja, dus zijn ons praten over kapjes zien ze. Zijn ons is nog, bijvoorbeeld zijn ik het nou een EMX zien ze. En ze nu komen uit de kind, maar we moeten nog zeggen, dat is dood zien ze. En dan kijk ons nou zien, als hij nou iets out of order zegt, zien,
een point, nee, ze is imposter zien ze. En dan na elke ronde dan kan het besluit, nee, gaan ons vote, wie is het, nee? Ja. Anders maar weer aan gaan zien, dat om nog eten try. Is je Bakit na hindi nakabakit? ja, maar dan kan je ons gaan een bakje pakken en gaan allemaal erin bakje. Oké. Het is oké, is dat je. Gaat zo na. Oké, ik ga maar eerst terug. Oké, en dan net één woord, nee. Koffie. Cafeïne. Koud. Ik kan kain. Dan. Ik kan kain. Oh, als we het woord noemen. Ja, wat zullen vote? Ja, dat Ik is zie- zeker wel. Ik zie... Hij is imposter. Zal ik eraan gaan of we zullen nog vote? Nee, dat is wel goed. Ik zeg Jay-Z posten. Want ik heb gezegd koffie en kein gezegd energie. Oké, dan. Die is eerst zullen voelen, dan gaat het mijn woord. Koffie. Dat is een woord. Koffie. Kom nu je in posten. Overos. Wah, imposter. Jay moet eindelijk. Jay moet iemand anders waarschijnlijk die papiertjes maken. Jay, zie ik jou nog Nee, ik had het gisteren middag gedaan, zo ik het al vergeten wat ze niet wilden zien. Oké. We gaan nou meteen. Kiwis. Kiwis. 3 World Cups. Die beste. Wie zit die ooit? Oké, zijn weer. Oké, maar dat is fout. Als niemand weet wie zit Oké, die. Goats. Dus gaan we Ja, nog gaan. Ik zei, hij is imposter. Ik weet niet wie zit. Ik kan zeggen, ik weet wie zien posten. Oké, kijk, ons wacht. We gaan er nog een ronde. We gaan er nog een ronde. Kiwis. Nee, je moet een ander woord zeggen. Ander woord. Roos. Ik ander woord. Dan gaat er iets van. En iets wat dit betreft. Wat dat betreft. Zeg, ik kan iets zeggen zoals beste speler van een naai. Maar die naam misschien niet. Nee, Ja, gewoon we gaan zeggen maar bij €1. kijk wat zeg je? Goats. Yes, zie man. Ik zal zeggen. Beste kapitein of all time. Ik zou dit zeggen. Is de flyer of all time? Oké, ik weet wie zien posten man. Ik weet wie Jay. zien posten. Is het Jay? Ik weet wie zien. Is het Jay? Ah ja. Oké, we willen vote. Wat is vote? Ik zei Jay. Ik zeg wat zijn. Ik kan zien posten. All Blacks. Yo. Ik is recht, yo. Zie je wat het type bok is? Dit is ons laatste relatie. Werk. Ja, bij de eerste ronde al geweten, ik gezien posten. Oké, right. Wat krijg ik zo gevoel ik dus weer in posten? Oké, right. Netjes doen we gaan Gaan hier. jij eerst dan ja? R&B. OVO. Work. Ja, kas. Light skin nigga. Als het mooi aan gaan denken, is Shakespeare. Shakespeare, oké. Hij zit in. Dosis klein. Oké, Ja, trouwens. we kunnen zelf voten. Dus kan het ook. Ja, ik zei Simon. Ik weet het dus ik. Nee, ik zei het niet. Ja, ik zei Simon weer. Simon, wie zit er? Ik kan ook niet zien. Ik zei nee, ik zei als Amel is recht. Ik zei als Amel is Is recht. allemaal erin. Ja. Oké, begin weer. Ja, dat kan ik niet, maar je kan Oké, ons gaat nog geen. Oké, ik zal nog geen eens. Kremis.
Oh, nee. Ik het nou iets van mij is gaan voor. Light skin kan. Wat is wat ik denk. Yung acting sus, man. Di ka. Ba't mo euro? De, Kung may euro sa'yo mo. Oké. de, kay Chay. Ba't mo euro? De, kom sabi mo. Well, the same is basketball player. Kaya is, ik zie het. Kan dat zo. Dat is kan wel. Ik zeg, kan je doen, bro. Ja, zeg, kan XS sa'yo mo. Iya, XS sa'yo. ik zeg, kan je doen, bro. Ik zeg, kan je. Yun sa'yo mo. Ja, kami tawag. Okay. Oké, ga maar, jullie zeggen, ga maar. Chris Brown. Drake. Drake. Sinzay, ayan. Ik check. Light skin kan wat is hij leuk. Ik ben zo naar Drake. Ik heb nog Chris Brown gehad, dan check best, ik moet ook Chris Brown zien. Doordat dit is like kasi tumagal ito. Ja, maar als ik dan geen poster heb, Die man sila, alles obvious mo yung man sa songs nila. bro. Wat kan je nog gezien uit Shakespeare? Val ik me ook bij. Ja, en toen gaan we ons voor. Toevallig me eerst achterna bij niemand Jay-Z in post om ons Nee, ito So, sa always maganda fan Drake. Ay man na sa ispo pa ano level mo bro. Ay man na sa, bro. ay man sa lyrics mo bro. Nee, ja, nou Drake lezing nee, maar Drake is goed. Drake is goed, jongens. Die Kendrick Lamar fans ka mas iba tila bro. Drake mo bro. Kijk in, laat je gewoon in kleren maar winnen. Baie van die mensen ne, het die Kendrick Lamar geken nie tot by Not Like Us. God sa waarheid mo. Sien jy? Nou wala akong kalis op Kendrick. Nou is het net Kendrick is dit, Kendrick is net die Waar? God. Jy voor hy waar jy geluister vir Drake. Ja, bro. Ja, En jy gesien hè, toe Drake en PND nou die album drop. Toe was sommer weer baie Almal nie. almal ja, my bro. Bro, die mense Drake skry fans. weer die mense kan glaze me, bro. Ja, maar nog een ding is nie. Hulle sê Kendrick Lamar is nou in staat om in hem in op af te halen hier. Nee, die ken hom nie. Zet gewoon net uit twee man op een stage lane. Laat klaar twee Bro. freestyle dus. Die mense verstaan nie, immer letterlike reus geëindig my bro. Die mense verstaan nie dit nie, bro. Ja, my bro. My bro. Zie hoe die man vir dinge soos gedus dan. Machine Gun Kelly. Uit die rap game met Ja, Rockstar te Ek kan hom nie view. saampraat daar nie ons. Ek is maar 'n YB. Ek sê hulle my bro. Jy ken nie wel bro, as jy Eminem geraak het so carrière. Ja, nee. Man, dat is uit mekaar het my bro. En was hy nog Kendrick vergelyk met my man? Nee. En nou nie weer hy man, dan is het gedink hy gaan nie respond kom nie. Machine Gun Kelly het gedink hy gaan nie respond kom nie. Toe respond hy man ek dink na 5 jaar of iets soos hy. Respond hy man uit hom uit. Jy hom net hard gedink om 5 jaar My bro. Die ding is ne, die alrede ne, hoekom het Drake en Kendrick beef so groot geraak het ne? As omdat Not Like Us like een number 1 song was man. Wat is nie. En die song is catchy en die mense dink nie baie in wat gepraat oor aan die song nie en wat nie. Is maar nou net Die Hard Like Us. Nou is dit nog 'n catchy song sing. Nou speel almal nou die song en nou is net as ek dink is meer dat die song catchy is ne, as wat die mense worry oor Drake en Kendrick. Ja. Ja, vir my hou se kawa vir is groter om. Voel ja sa Area 51 sa akin Ja, works. bro, wala man iets hulle man natin something. Hulle wys dan nog so na die gedisry aan wys hulle so 'n foto hoe hy man gaan lê in die geld. En ek bedoel maar net hy wys net hoe sê mens hy wys net like 'n meer aandag trek na Ja, en sing jy die so, streaming Jy wat weet ook nooit wie is die groot koppe wat die mense so intrek. die ouens kyk jy die elites, hulle is as die elites, dit was die mense agter die skerms van alles kontrol sien. Is hulle gehoor van hy ding van as die Illuminati join aan hulle so humiliation moment of so. O ja, Ja, dit sien nou man so die mense ja, met rokke ja. aantrek en wat. Ja, en Miskien taal op die screen. ja, Ek sa weet daar rock het Ja, mos. Ons kyk soos ek dink Peter Rock by die Rock net toe loop mos hy. Hoe die toe twee gedoen het sien, toe mens hy toe aangaar. Begin om dit ook nog goed te maak. En nog nie eintlik aan ander mense se goed aan gaan lees. Nee, maar kyk ek het al highway BK. Ek weet nie waar jy by wat BK ons gesê het van
Hy bro, hulle het famous geraak, hulle viral geraak op dinge soos op TikTok. Ja, en hy bro mos like en dan het hy gesê nee. Hy mens toe my invitation gestuur na 'n party toe sien jy hoe. Die Nee, maar is nou nie spesifiek soos dit nie. maar is En sê hy bro like en hy het by een kamer het hy ingegaan en dan gaan hulle weer oor na 'n ander kamer toe. Dan wil hulle hom in hy derde kamer ingevat het. Dan sit like en sê my hierso celebs. Daar staan celebs daar so sien jy of ek weet nog nie wys hulle celebs se gesigte aan nie. Ja, en dan is nou like en dan gaan hom nou kamera is en wat dan gaan hy dinge soos hy video moet vat sien jy. Hy hoe sê mense? humiliation. Ja, Humiliation vir iets so. Oh ja, moet jy video vat sien jy. Vir if you miskien nou like en uit die game moet gaan of iets soos hy. En het hulle iets om toe te klou, ja. Ja, om toe te klou, ja. Jy weet hoe so like die crème se crème sien wat hy maar op sy kop gehad sy dis moet. Hy is ja, Wat gesien ja, het gesien ja. Hy What the swart kous. Wat dan? Nou pas ek vir was nee, my kind is almal nee. Nog nooit in euro. Sal jy sien ook. Hy sê verkoop. Gas, Nee, kyk bro. hoor wat ek te sê. Nee, bro. Nee, ek sal ook nie. Maar kyk, ek dink op baie mense mee bro. As jy niks gehad het nie. En hy mense gee so die kans om millions te even billions mee bro. Nee, Wie- ja, eintlik maar vir wat ek wil hê meer om al myself. Bro, as kyk, brada as mense wat Jy het gesien hoe maar Ariana Grande nou. Hy is ook Brada, dit is gedek vir Ice Spice mee bro. bro. Doja Cat, Jesus, nee, hier my bro. Wille waarin ek Kim Kardashian was ook eerens daar betrokke. Mm. En sy het ook Kyk, Hulle maar jongens, geraak mee. Maar die ding wat nog die ergste is aan nie, is behalwe nou jou siel verkoop is klaar erg nie. Nou die katse ding is nog, hulle gee vir jou eie, hulle gee vir jou 'n personality. Hulle gee vir jou 'n ding soos wat jy moet wees. Ja, jy ken dit Ek self. glo nie hy jong sou nog nooit gay gewees het my broer. Hulle nie is ex. Hy sou nog nooit gay gewees het. Ek voel Maar ook omdat ja. hulle voel nee, hy is jou carrière. Sien jy, jou carrière moet so ingaan. Sien jy. Hy moet net 'n ander keuse nie. En seker ook hy industry plans man sien jy. Ja, industry wat plans, ja. hulle spesifieke rede opbring net om nou iets te push net om die aandag weg van iets anders af te Ja, sien jy soos hy. Maar Ja, Ja, maar dis na die hom baas, nie, hy kyk ek deel nie neem nie. ek deel nie. Praat nie saam nie. Ek deel nie neem aan die gesprekkie. Ek deel nie aan die gesprekkie. Ek neem Asseblief, dit los my bro. uit. Los my uit. Ja. Nee, kyk bro. Nee, kyk ja. Don't come for me. Nee, maar goed om my bro. Ek praat van dit wat ek nog gelees het en wat was nie. Maar ja, dit klop industry plans en goed om my bro en wat. En nie goed te bly in die donkerte van die mense, hulle vang Weet jy wat was er nog een? Kaizen net nie bro. Die mense gesê Kaizen net was ook 'n industry plan. Nee, ek glo nie. Ek glo nie so nie Hulle is maar. so God fearing hulle- en ja, ek glo nie. Hulle ek dink is maar net hulle wil hom afbring man sien. Ja. Maar ek glo ook dis nie maar mense gesê nie. Van kyk soos ek kry nou baie celebrities op so goed te sien sien en Nee. dis mense wat ook al Man werk. Dag question was dit in Illuminati so toe daar was nie maar allei goed om bro. Jy weet jy maar ek dink nie Kaizen net is een nie man. Hy is te die kon die grind sien man sien. Want hy video's van hom af al toe nou te sê. En wat ja my bro ek sal nooit mis hulle koop jong brada. Jo. Want Ons abuse is 'n motherfucker. Ja, maar kyk hier, is gou vir Illuminati om aandag af te trek van die mense af nie. ja. Hulle gesien like soos die saak, hy sal vir jare aan die keises, as baie keises al vir jare. Jy breek dit nou ewe Hier blaas het Sien jy nou bro? Maar moet iets in die steeds soos dat hulle nou eers Sing jy ons soos daai word om gou van ja sien Ja. gee die mense hy gedeelte sien Ja. dat jy dan gou net sal jy wat. Ja, Jy weet miskien het hulle nog ja dan sê maar is dit nie opgeblaas of iets. Ja, sing jy soos Dan sê hulle maar net is die waar hom Ah, gaan die mense maar hulle kyk nie na die wat die probeer. Verstaan jy my bro? Dit is soos hy my bro, Jesus. Ja, Ja, my hulle bro. weet net hoe om dit Hulle weet net. verstaan jy? Kyk jy nie Hulle weer. weet net hoe Die wêreld is gullible my bro. Kyk. Weer eens Illuminati baas. Ek is bly nie meer bro.
Bro, Kasi bainik kasi familie ba? Kasi voor die jaar ook. Kasi bainik is Nee, maar jaren. oh, ik zei dat weet niet hoe, bro. Jaren love je niet doen. En dat is gewoon wat hij denkt, no viral gaan. En die man hij was het goeie was hij dit zaken goed te maken. Die man het hele omgekeerde zien. Die dat zo man die Kevin Hart. Alles kom Weet na Cat Williams sa interview met bro. Wala man die hele industry ge-expose. Dat we zien, ja, ik het Williams interview was vital me bro. Ja, volle 2 jaar klaar gekeken. Ik ook brother, aber man zei alles me bro. Ik zei. Steve Harvey, Information. Steve Harvey. Waar dat was die waar ik zei. Ay man usag deel van ay mo. Van die Illuminati goed. Yes. Ara Steve. Maar dat groot geraak op baie mense soos my man is Afrika toe kom op. Family view. Ja. Dat bro hij moet in na toe bro. Nee, maar mijn bro, zo niet ge... Hij is zo zeker niet eens nog zo lelijk gelegen. Als je nog niet deel van hij wint. Steve. Ik bedoel me niet bless, joh. Nee, man is oud nu. Ja, man is oud nu bro. Wie denkt zalen ne? Oké, ik weet die is Illuminati in Afrika ne. Maar wie denkt zalen toch definitief een Illuminati geweest als Illuminati in Afrika. Nee, maar niet eens Illuminati. Kaps is een deel van... Nee. bro. Owens Kaps. Ako sa Jesu. Kaps. Mijn bro, kom dan hier. Ja, mijn bro, in Illuminati is zo humble. Hier release ik een keer een jaar een songetje. Dan gaan hij song hoe viral. Amen si naam is opgebouwd te Bible. Ja, maar Owens... As sila man. Owens. Die kaas daar niet meer bro. Owens zullen slaap. Owens Sayo zullen die slaap. kaas. Ik zou nog zeggen, maar voor Risa ja. Maar voor Risa. Ja, man is wel jare was nog heel boring as man maar niet kay meer. Bro, maar kapsa. Nee man. Kaps, Owens. Ja man, nee. En dan... Zoals ons ook nog een famous raak. Gaan we ook nog zeggen, hallo nog sila man natis. Nee, maar ga er staan dus die sih so namun dan itu. Ada Yes. Lumakal bangkas. Hey, ini baru ada podcast. Oh my god, dat is helemaal naast. Kaya Kasi bainik. Hij is interesting weer zijn. onze profile. Onze drie zo man. Sa isa't ni may sa kala driyuki. Sa isa't ni may sa kala driyuki. Kijk, hij zou van die zijn. Paling bezig met zo ano goed aanzien sige. Jadi wat die podcast. Saya maar bij season 60ste menit ne. Pansesi je. Triple season. Je moet je nie. Oh my god. Owen zo speel para ka Oh my god. Ano na natin? Owen zo op. Nee, kijk. Owen is making Ik us was blessed. Net like Jesus. Ja, niet. Yo, hij zou kakaliwi zijn. Nee, hij zou kakaliwi. Rustig lachen, denk je, weet het. Maar hij zit goed, je lacht ons elkaar in die achter de screen. Owen zeg het vraag. OnlyFans. Kijk, eerst nog wat ik wou zeggen. Als we mensen OnlyFans doen. No, chief. No, chief. OnlyFans, man. Bra. Like, ik judge sila ni maar ik weet dat ik kroon na wat man. Yo, brada. Ja, ik heb sister geweest dat je meer. Staan, bro. Yo. Brada, alles is public aan me, bro. Alles, bro. Ja, wie dat nog zit? Nou, hier is wat gaan betalen. Pwede ko tami, bro. Yo, Ja, zo Google maar goed van niet dan kijk. Manang, yo, je weet hoe betaald je Maar van gewoon, OnlyFans. ik is er niet bos, man. OnlyFans. Weet je wat OnlyFans is? Mm-mm. Als je een site, ne? Wat die mensen zo gewoon en hij goed opzet, ne? Was het geworden? Ja, ons dan kijken is het geworden. En dan moet je betalen voor het. Ja, dan zijn er zoals kijk naar de OnlyFans account, ne? Ja, hoe kom ik? Ja, maar het is voor dat man. Wacht maar. Oké, het is OnlyFans account, ne? Ik nou, meeste buiten hij goed te zien, misschien nog zo is once in a while. Zaken doen ze niet. Dan post ik het op OnlyFans, ne? Maar wat zou moeten zien, ne? Men zei subscribe, zien niet. Zoals je betalen. Zeg maar zoals 120 rand een maand of zo zien, ne? What the fuck? Staan ze nou, What the bro? fuck even? En hij is Google wel goed. Ja, ze jelle Google, als iets allerlei sites wat ik aan kijk. Ja, als allerlei sites daar moet Ik moet doen, man. ook betaald met die opstaan wat ik bedoel. Maar mijn bro, joh, als we maar eens OnlyFans. Kan, Oh, joh. my OnlyFans. Wat Loba zo van je. Hey bro, joh. Antay ko yung mocha, ibalik ka.
Kamputaan. net zo, maar je ziet op OnlyFans. Ja. Je subscribe in van Lucas. Yo! Maar weet je wat je kakste? Je hebt OnlyFans man, die maar je subscribe. Hij is hard, ja. Ja, is Niemand. May bro ik sa zo ba't kalam sa klira anto ano wait. Wait Niemand dat jullie. Ja. Nee, kijk je. Ja, maar let's. si OnlyFans. Hmm. Ja, Ikaw, wala man yun. Makin nun yan sa namin. Nee, Gia, shout-out. Ik din Ja, shout-out. Juju, naam me kasi si Blay Ivers. Kijk je, Inaabay. zeg ons, ik ga het ook blijven. Ik weet God sa barat TV. God sa barat TV yun. Ja, Macam naam yan eh. Yes, Ik weet mo sila like. Ik weet waar ze komen. hoe leuk zeg. Kita Everon siya, klein Everon siya. Ik weet waar ze Een kleine Evro. Ja. Klein euro. Ja, weet je, je klonk klein euro's niet meer. Yes. Maar Juju wees me nee, ze post op Facebook. Jadi tuh gitu, ini Juju. Hoe je het, Juju? Hoe je Juju? Maar dat is ik niet zeggen, maar je kunt snel maar het vergeerd. Ja, wie hebben we vragen? Hé, is die mensen OnlyFans en niemand dorp? Ja. Ja, hij is Hij crazy. doet. Wow, dat is... Is hij daarom klaar met school? Lang al dan zo nou 26, 27. Yes. Hé, pana. Ja, die mensen OnlyFans, mijn bro. Yes. Ja, Op Facebook nu bro. Ja, ja, weet je man, hij weet het. Op Facebook, ja. Op Facebook, mijn bro. Op Facebook. Post je op Facebook, mijn bro. Ja, hij is wel heel erg als OnlyFans. Hij is maar niet. Hij is net aan posten. Nah, god. Ze posten dan en iemand die ook zal zien, toen OnlyFans. OnlyFans. Ja, hij weet rollen me man. Dat is zo. Maar ik zal het kopen nu. Nee. Ik zal het kopen. Ik zal het weer sorry. Ik zal dus Ja, warm niet meer. kan ik zal je warren. Ik zal dus Waarom warm niet niet doen, meer, bro. bro? Game. Als hij klaar dus zelf online verkopen, bro. Wat nu? Nee, doch. Tuition. Nee, doch. Nee, mijn bro. Maar als we nou wat gebeuren aan die baia in Parliament Street. Ja, Sino na? prostitutie. Ja. Ja, ik heb het bij je gezien al. Ik heb Ja. het ook al bij je gezien, man. Sino, man siya di face street. Al die robots. Die robots. Yun na ipakipuyer. No, agree pa. As no. Oh, sabi, onder ni taxi. Abi mo kan bus kun. Onder ni baya. Ja, yara. Sulog dan niet zo volop. Itropas toch maar daar zo zien. Me, anders missing die vrouwen. Ja. Maar die moet je ook desperate zo geld niet op bij level komen, bro. Zoek ka nito fix aya. Ja. Iso nito fix. Zo vind hij twee lintjes. Ja. Ik zal goed sa marami en tuwe kan staan bro. Privat me. Paano sila? Maar voor prostitutie. Merk wat ze Oh ja, Rick Omas atlas mo. Sorry mama. Ik wil het voor ons. Baba, ik wil het voor ons. Yo, is hij wel iets? Ja, bro. Saya kan even mijn PS5 kopen. Of saya kan even mijn kar kopen. So, Siya umahal. asal sa asal. Hij was wat zo iets weer bro. Live. Bro, as no. Siya zo. Guys, Kom kay Dries Quizos. Ka. Paulo. No siya, bro. Yo. Always mo dankan na yun. Hij is rera ka sa line bro. Hij is Sa aso, bro. Mawat no. kasi asal lang yung asukir. Ja, dat is ook keert na. Maar zoals voor mannen wat nog niet. Kasi ano, way man basta. Isa sa life mano ano. Na bro, asal no for me siya away. Easy karos dala. Bro, akin dala Uma bro. bro. Uma bro, bura uma mais suki karista. Naibiyan Bro, here's uma. Hey, bro, Tani me bro. Tani. Ja, ik denk zo. Nee, ja, het is een speaking. Nakan. Ja, ik voel van is terus uit dit minuut. Ja, mag Rita. Awan sa santaram to op. Mari. Computer mo ikaw Ja, yun. bro, I just for Mandela. This for Mandela, ayan. Computer mo eh. Ja, die is van Mandela. George via Mandela. Sasagot gila Mandela strong di ba? Eh, bro, kan terus wisok mo ayan. God Yo, sa Maria, bro. kan terus wisok mo. Rada. Ani Brexit. Bro, as ana. Sorry, may mas man jokes man. May jokes man. Ayun na mo siya. Dus we keer rijden dit joh. Bro, maar te veel van Mandela trots maken. Yara ako yun eh. Maar ja, guys, dan Kijk, komt er. Ja. Ik wil die vraag vragen. Want die is eigenlijk een vraag uit jij veel motie moet vragen. Vrouwmensen zeggen is altijd, mannen is altijd verkeerd en dan is altijd de recht.
Jas. Nou sê nou like het ons sê vir hulle nee, hulle is reg. As ons verkeerd of as ons reg. Jo. Verstaan jy? As Verstaan jy? Hy sê jy. kyk, hy sê vra wat jy moet jy vra sien. Julle moet nou antwoord daar so in die comments nee. Wat is die antwoord nou? Bro, as Bosley die voel is reg, as hy reg, ja, is daar nie. Ja, maar miskien is Jay sê kyk, soos hulle sê nee, man is altyd verkeerd Ja. en vroumense is altyd. As sy vir haar As sy- sê, sy is reg. As sy nog verkeerd of as sy nog steeds of as sy reg. Verstaan jy? Ek is verkeerd, sy Hy ja, sê- bly hy sê. is 'n mind bly nie sê. Hoe bly jy dieselfde? Sy Jay bly reg. okay, so Jay is verkeerd. Ek is verkeerd, my bro. As amper soos hy vra nou van as jy op die grond val, as jy sien 'n vuil op die grond spring. Ja, Ja, maar as altyd. Ja. maar Jay is verkeerd omdat hy vir haar sê sy is reg. Sy gaan my nou voel, sy moet nou hy die voel, nee, ek is reg. So sy sê, Maar anyway, maar dat jy nog aan aanstry. Ek is die mekaar nog. Maar dat sy nog, maar dat sy toe nog aan aanstry gaan sy of sy gaan moer of sy gaan nie stukkie gee. kyk jy So nee, waar gaan sy verkies? Nee, maar- Waar gaan sy verkies? nee, So moer of 'n stukkie. nee, ek is verkeerd. Dan hoekom sê ek Nou sy is staan, reg? nou ja. Verstaan Zo jy? van maar net once en zo verkeerd klaar. Ja, nou was is sy verkeerd. Kyk, Nee, maar het is altijd verkeerd. Nou, dis kom ek sê Ja, sy is altyd reg. Verstaan je? Dis kom ek sê sy is altyd maar reg. kyk, dit is eintlik my punt waar ek wil neerkom mee. Dit is verkeerd vir 'n man om te sê sy is reg. Hoe? Was dit verkeerd? Het is verkeerd Of voor een man om te Om vir 'n zeggen. vrou te sê sy is reg mos nou. Dit is So jy gaan- verkeerd van 'n man af om vir 'n vrou te sê sy is reg. Want 'n man bly verkeerd. Ja. Verstaan jy? Ze ken niet. Huh? Ja, jy kan nog kan maar nog vir 'n vrou sy sê is sy is reg. reg. Ek kan nie vir haar sê sy is reg. Hoekom nie? Hoekom nie? Want jy bly Want zij van verkeerd. een man is altijd verkeerd. Nou, dis kom ek sê sy is altyd reg. Wat Maar is nee, niet? ek sal nie vir haar sê nie. Luister, ek sal nie vir haar sê nie. Die wat draai draai. met Wat Nee, kas. So Kas relax, kas jy relax. gaan nie waar stil bly. Nee, Wat sy sê nou, nee, ek is reg, dan wat hy sê. jy gaan nog sê nie. Dan was sy kwaad, so hoekom antwoord sy nie? Want ek is verkeerd as ek nou iets sê. 'n Man is nog altyd verkeerd. nie meer. Bro. Kijk, als Sy sê maar anyway. wag. Hy sê nee, hy gaan niks sê nie. Either way, sy moet sy nog steeds kwaad is, want hoekom gee sy nie, maar hy weet dit, wat sy vir hom sê, nee, sy is reg. Verstaan jy? Sy so hy weet dit, hy sê ook nie, nee, ek het die argument gewen. Ek is ja, reg. ik is recht zien. So nou was hy sê, hoe so. En ek sê Sy gaan ook, steeds sê, Die nee. dag is die bly nog al kanten verkeerd. Kom jy zien. bly al kante verkeerd. Dis kom ek Ja. sê maar once is reg. Dan was jy. Ja. Dan kom hy nog stry. Of jy sê net oké. Ja, dat is terug. Gaan het nog erger raak. Zien Eh, je? Sê, hy miskien nou sê nee, sê ek nie kak praat, ja, sy so. As nee, bro, dan mag hy nie beef aya. Zo al kanten. Kijk hier. Either way, sy is verkeerd. Zodra je niet argument bekomt. Dat is verkeerd. Al bly sy stil, dan is hy verkeerd. Al sê sy is verkeerd, sy is verkeerd. Ja. Nou was sy is verkeerd. Alles is altijd verkeerd. Hoekom is zij verkeerd? Ja, jy moet Verstaan nie je? verkeerd is. Of al wen sy die argument ook. As Jy hy moet nie kwaad reg is, sy is. is Jy verkeerd. moet nie reg is. Ja, Jy zodat... verkeerd is. Ja, Nee, hulle speel mind games hulle vir mense. Hey, Hulle speel maar mind games. mannen. Hey, man. Ja, maar hy's 'n vraag hy. Ik zeg niet dat die mensen woordschool te brengen gaan. Je gaat niet doen het achter elkaar gekregen. Kijk hier, we praten van woordschool. Hè. Hoe was jullie eerste dag op je woordschool? Ek dink hulle ag. Ja, graad 8, dag 1. Jou meneer klaar sê toe aan die bro sit sy swino per se trap. Was amper gemoed. Kijk hier. Okay. Maar jy graad 8 het ek hier geloop nie, bro. Hmm. My graad 9 het ek na toe kom, maar hy graad 9 dag 1 toe voel ek soos graad 8 dag 1 wanneer jy vir dwaal op skool. Die man gekeken. Onder die klas het my nee, ek het mense geken nie. Hmm. Maar ek net onder die klas het onder my het verdwyn, nie, bro. Jesus. Zie, die was... Ja, in high school was my nog nie so gegroot soos grasland soos hy is jy verstaan. Maar ja. Kijk die owens. Yo, maar hij gaat 8 dagen. Yo, peren. Yo, ik het goed om uit te leren. Isaiah, nagaan. Dus we gaan zo met dit. Kijk hier. Ik was hier niet zien. Hey. Maar als feit, hij lauw je nou zien. Amper ik Sy braas. het fight gehad.
Ja, bro, ik heb de Braska zo nooit erom gehad op school. Yo. Bro. Graag. Yes. Ay, oudjes. Nee, Brian, bro. Yo, ik kom zwak van mij, man. Yo, Nee, man. Je kreeg dat achtjes nog met pannen mee, bro. straight me, bro. Ja, Een botterding. Straight me, man. Olie. Eigen, Hij blank. blij. Twee zonnen meer, bro. Ja, Twee nee, zonnen kijk, je voelt ook die vader. Je voelt niet veel. Voel je Ja, hij anyway, wat? Ja, kijk eens, anyway, kasi op die huis. Ik had nog een braasfight. Hij middel een man, een middelfight zien in braas en wat. Je nog ja, grote dem mee, bro. Yo, palaza, bro. Bla bla. Als ik praat van, het leek, als ik nou bij te lopen, is bro, ja, gaan het. Lijkt me door mijn eigen. Gaan dus niet. Tekst komt helemaal op. School toe, kom maar bij de school. Ja, man. Ik weet, dan mijn ma, heeft de kans gekregen om een rechte zak te kopen. Ja, pera. Ik zie jij, ik zag hem, man. Nu moet je zakken gaan met die verliekjes. Nee, maar zie jij, je weet hoe je zak te verdedigen, want zie jij, met water. Zie jij, zak wat de water. Oh, ik zie Het hij. lijkt zoals hij zakken, hè. Hij weet maar- niet gaan hij. Ja, Hij maar weer zo, samen klum. zo'n zakje, kijk je, als vlees die onder, hè. Hij hoeft en zie zo'n zakje, over zijn pocket, waar je zo blok zie je. Het aan die bovenkant is niet. Nou, die zak loopt zoals die. Dat is die bogending, hè, waar die boven je rug is. Die zo, schijnt afzien, ja, dan gaan we flat zien. Ja, man. Kom, hij dacht, en na bij die school beneden. Isaiah luister naar bij een club. Isaiah die guys. Die virus college. Die virus college. Wah, kakzak. Brada, ik loop aan. Vet broek. Tag hem. Ay, Maxima. Rij Ruby Met wat Owens. zijn beatbox look ja. Ja, Owens. Rij Ruby Owens mee. Hey, vroeg, kom hier. Nee, is Broek. Yo, ik zie dan. Maak mijn broek in die vent. Hij Brada, kijk je. Ja, Owens roept me zien die. Owens vraagt, nee, laat ik zo lopen. Stel ik niet zien wat. Owens heeft me nee. Een pauze aanbellen. Kom staan, zien ze. Brada, kijk je. Ja, kan ik toch waar, maar ik denk dat hij avoid alle mijn tricks. Zien die en wat. Hey, ik zit in de klas. Ik ben nog verdwalen deze dag, ja. Je weet hoe niet meer, bro. Ik het was kunnen, maar ik was op een rugbyveld. Wat zoek me, ja. Als recht. Ons. Als we in de klas, ne. Gaan toe pauze slaan, zien. Gaan pauze toe af. Nou, oerig, ne. Maar jullie broer. Ik krijg mij onderzien. Ik weet het helemaal niet. Maar kijk, ik is de honger, mijn broer. Ik zoek het samen, maar die snoepje zien die. Maar die snoepje is vol, kan het guy zien die. Ja, ik kom maar. Owens roept me. Owens vraagt, nee, ik brood aan wat. Ja, we reperen, nee, ik heb die brood en wat. Ik ga een snoepje toe. Owens zegt me, oh, snoepje. Ik zeg, wat, pak. Horsrol in het al. Dus toen gooi je me uit. En zou klaar, kom terug, Oerig roept me. Oerig zei, nee, ken je van Keren Felix. Daar heb ik comprehensive is. Oh ja. Tough mensen. Ja, kinder. Oh, ala zat zo naar het zo misat zo abi op je gras. Hij wala zo. La zo daar. Nou zei Oerig me, nee, kan ik kan zo nog maar schrijven wat zien. Bro, maar die moet je zien klaar die iemand wel gelijk. Groot hem. Klauw me, bro. Bro, wat zien die? En roep me nee, krijg hoe die kan er zo nummers. Iemand roep gelijk dit Facebook hangen man. Kom maar bij girls. Nee. Nee, please get zo'n naam van wat. Schoos Engels. Laat kan er mee uit me bro. Voor wat, bro? Omdat ik wel nummers vraag kas. Nakka. Kas, ik hoor eigen laag, joh, hij was emotional damage. Yes. Keren dat is nog maar. Keren dat is nog maar. Als je nog wel oh nee, hoe te zien we. Ze weer dan een kraak 14 uit. Nee, hoe te zien we. Emotional damage kas. Ik kan hij daar is toch zeg me maar moeilijk. Met Anna zak. Hoe met Anna zak. Zoet mee, bro. Bro, mijn oma, hij is zijn week. Zoet. Paar roppers. Draai niet meer groeien hem dan niet. Ik snij niet meer wifi, het is net kroontje. Ik kopano. Ik doe Hij was even iets in me, bro. het zijn zo met lopen jokas. Ja. Nee, wat. Kom op. Als Zo, je het zijn zo hele dingen. het zijn met jullie alles. Als je iets vraagt. Wie? Als je er af iets vraagt. Ik doe ze. Kom maar. Je denkt ze. Zo zeg je gebruikt is bereis. Ja, maar we staan in de spelen. Was naar kamer. Zeg je, Owens. Ja, als dat zo. Kijk,
Jo, zo snoepje te sturen, maar zien. Nee, ik zou ja, dan vraag ik maar, zou Maar ja, kan zo maar eendag. Ik denk dat is. Gedang so. Ja, want het is nog wel hoor. Ja. En wat. Ja, ons zou niet eigenlijk over praten. Ja, het draagt wel lekker man. Hier nog Ja, bij. zo lekker man. Oh, ja. Maar ja, guys, dank dat jullie aangezogen hebben vandaag. Het is weer eens een privilege, een honor om jullie te entertainen, guys. Maar alle mensen wat op die podcast horen komen, zijn het zo stuur je naam en zo'n nummer naar hnd@yahoo.com, alles cliënters. Dan zal ons die, was eigenlijk application process is maar net. Kijk, wanneer die in de schedule gaan komen van als bij mensen wat in de schedule is, verstaan jullie? En kijk Oh, uit voor die next episode asseblief. Ja, Ja, kijk, mensen, iets Special, en- iets bij je special. Baie belangrijk. Fok me na man. Ja, nee, Yes, joh. yes. So, vanaf altijd, dat was net zeggen, dank je voor jullie. En het is oud. Dank je. Salut. Danko.